Es la set. Es la set. Mis on see jõud, mis meid kisub metsa poole? Ürgsed tunded välja toome, teritame noole. Läbi rändajad on mis tekitanud õudu. Kätte maksud sikka ju kasutame jõudu. Maaelu ongi tegelt eestlastele just see, mis vahel külvab rõõmu, vahel ikaldust. Ja tusk on visa tulema ning meel on kohe must. Lepituse asemel mõisa härra näitab ust. Siis peagi sütid kõrvid, kuid ka seda mitte kauaks. Üles tõusu mäletama jäävad kivist hauad. Langesid, kes mõtlesid, et nüüd on käes see joon. Kust edasi ei lähe, vabaduse koju toon. Väike on see maa, kuid ikka avatluseks meile. Kes tulevad homme ja ka siin käisid eile. Eestlane see mõtleb pikalt, aeglane reaktsioon. Ka siis kui jooma hakkab, siis ka pildituksel joon. Hoiak ongi jahe ja nii olema vist peab. Siis iga juine ei mulise, et eestlased on...